IFM News. Lokal. Mangisayang ka ti City Population Office and Development Office iti occupational first aid training wenno basic life support training dito syudad Tilawag. Second ka ni Miss Janet Retamal, City Population and Development Officer kan focal person ti Gender and Development at daytoy a programa kat paset ti panagselebrat ti Women's Month ang nakikamayatanda iti Red Cross. In bata di Miss Retamal, adag iti health providers kan volunteer workers iti kada barangay kat manwanda dagiti kasapulan da nga ramiden no in kaso nga da iti emergency. Inahin pa ito opisyal ano in kaso nga da makita da nga emergency dagito yung agatendar iti naso at training kat kabaylan da tadaan-dan ti abilidad at tumulong kadagitoy. Para dito yung Women's Month celebration that occupational first aid training or basic life support nga nakikamayatan tayo met iti Red Cross nga dagitoy ket amo tay metten nga dagiti health providers tayo lalo dagiti volunteer workers tayo ta barangay ket dapat amo damit no anati mabalinda nga maaramiden no in kaso lang nga ada makita da in case of emergencies ada makita da nga when resident ya barangay da when ora nga residente at least amuda they are capable with this kind of skill is Mainaay giti daytoy kuna ni Miss Retamal amayat daytoy a programa tapno may kandat gundaway a mapasaya at ipagamuda no may papan iti emergency. Daytoy ti damag manipod syudad Tilawag para ti IFM News Idol Rain Santos tatak IFM.